Belakano hambai o sarik jorawo sungtini o kaisok paika sini bukukjuk noni bala deborma thimani lai thangnai 8/11/2021 salmari ni salo boni langma sasulangkha tai tini o boni condolence service 13 din tini kha balai khadumani boni bagai sing jotono khaldu laijak tai wana laijak tamnengke botabugo thithangmani yagulgo bo kaitor bono rest and peace o tonthung tai bong nongno khungrogo kaitor nangjagai bono tlang thangmani yagulgo bong nongno khungrogo kahamka tonthung tai boni logi song Brojolal Deborma bobo haino nongno khungo kaham krungkhe busabuti bekhe tongoi manthung bongno kaitor subathung tai o ward number angkha 2 modogini mara bisi sini joto o modogini marni chairman tai member tai YTF ni district secretary sing joto no tini failejak sini maharaja ni dagimung bai sing jam mantui jam chuktui sing bono tini condolence service o sing subanan hunai phaikya tai sing subanai subai bori klangnai tai hai am hakeno sini kamayam serogo sing kebo haimia chaya ba thui tongkha gangka sing subanani bagai bo ready sing subai bo thangnai sini maharaja dagimung tai onuk nukhungni joto sini bukhukjuk thai thangmani yaklo tai boni logisong Brojolal songbo sini ti promoteni sabutar tai borok buskango bo sungna sabut khlaino sini greater tribunal chobono sabut khlainai borok bo manthung tai bongni bisingtino o haste hapangrogo singteb gobang jagao sing subai manthung sini naharmung maharaja naharmungke khoroksa hamjalainani khoroksa subalainani omnono sungno maharaja sungno phurmani hain bagai o jarawo sing tini subai klangnai tai singoro modogini marni joto bisirok ni joto ward ni no singoro failejak gesing tabuk subai klangnai hain bagai singoro failejak asik saino an kokmut oron mathaka maharaja egloktung ti promote egloktung ti prasad dofa datini mathang situng hambai National hambai tini modogani mara bisini ti promote nengai sini pailai bang 2 nong ward ni bising mo kaisa khobjak 100 kat colony